Tutandikire aho, ndi Vincent Mujurizi kandi tugumire aha, tugumire naiwe na nakugambiire kugira ngu nituza kuba nitwakiira Dokita Benjamin Musiita, omwegyesa wa Economics omu matendekyero agari aha rurengo rwa University kandi omukugu omu bintu bya research. We have him here in the studios. Eky'okubanza nagambira omu biti bingi. Nagamba nk'omunya Uganda ozarirwe akakurira akakorera aha n'ebintu bishatu azarirwe aha yakurira aha yakorera aha arebire ebintu nibibaho ahabw'okuba nka hati our topic is today nitwenda kuganiira aha kintu kikwatiine kugira ngu ebintu ebi gavumenti egyerezeho kukora kwiha abantu omu bworo bikozire ahabw'enki nitureeba bingi omuri byo bikozirwe kwonka abantu bakiri omu bworo ahabw'okuba wayetegyereza gye Nitureeba entandikwa, nitureeba hakaija man poverty alleviation manya fund, nitureeba haija manya boona abagagaware, nitureeba haija mangu n'emyoga, nitureeba haija ngu ni za super woman, twareeba za youth livelihood, hati hariho parish development model. But nk'oku orikuzihurira obwingi bwazo, hakaba hariho na operation rescue creation by the way, mbwenu byona now hati. Abantu basigaire bari abooro. Benjamin you don't need to ask anybody you simply move around. Yes hariho empinduka ezibaireho kwonka mbwenu hati eri expected ahabw'okuba ni nk'oku wakushanga omwana owazairwe ten years ago you nokimu expectinga kuba akiri omupaampa now naaba akuzire kwonka you simply move around and you will accept ngu hariho obworo. Twebuuza why why have we seen all these government interventions in place but still we see poverty hakarema ki what should have been done right that has not been done right Dokita Benjamin Musiita nakwakira greet the viewers tutandikire aho. Webare munonga Mujurizi kandi okumpaho akagisha kweshanga aha TV egi enungi. Nindamutsya iwe ori aha TV West. N'ekintu kikuru kusiima Ruhanga kushanga iwe ori ohuriire. Kandi otaireho na TV eshaaha egi kugira ngu ogire ebi waashoma. Nintwara okuramutsya kwangye aha muzaire wangye Kellen Munyerere. Hariho munywani wangye nibamweta Tina, nawe yangira ati aha TV tinkuza kuruga omu kasheeshe omu. Bya So Ruhanga. Tina is on. Eh, Tina nawe ari on. Hariho Byaruhanga. Omupooriisi. Omupooriisi aha omu barracks aha takurugaho naagira ngu TV naaba agiriho kandi ashomeraho bukuru. Mbwenu nooba nookora kikuru kweshanga aha TV egi n'abaana abu ndashomeise n'abakozi abu ndikukora nabo. Naiwe omunya-Uganda ari okwe ayeshanga aha TV egi. Nitukusiimira Ruhanga kushanga ngu kandi oine eki waija kushoma. Okashomesaho omwegi aine bed y'emiti ahari ezi bed ezirikuruga waruga aha rutindo. Yaagira ati omushaija ogu akanshomesa economics ati nyowe na hati nimureebera aha simu yangye aha bed aha. Ogwo omwana nikyenda Shana niwe yaakutairemu ekintu ky'okubyara ky'okuhinga emiti. Nikikira kushomesa abaana kutagyendera aha bi twabashomesa byonka bakamanya ngu nabo nibaza kwija ba Benjamin Nikyo abakweshanga omu university ahabw'okuba za university ni nkye. Wakubuuza gavumenti ya Uganda noshanga ngu tekurenzya ya university 11 ezi ekozire ezaayo personally nka gavumenti. Hati oshanga ngu waazamu wareeba structure ya university noza kushanga ngu turimu bakye kandi n'ebizimbe tibikweyongyera ngu ngu babye expandinge kukishanga ngu emirimo eyeyongyere because n'abaana orihurira nibakora entry exams omugasho gwayo guba guri okubinga abantu. Nikyo ekyo actually by the way. Entry exams zibe nezokubinga abaana aho ka kare tizituuraho. Nari okuza kugira ngu ori omu Makerere wakuzemba kugira ngu nobanza kukora ebizamu. Makerere University na nezi empango nibakugira ngu wakuzamu hariho eki barikweta entry exams. Omugasho gwazo ngu enamba ni nyingi but they don't have capacity ya supervision. So oshanga ngu nibaingi abarikwenda kushoma but tibaine omugisha gw'okugira ngu nibabaasa kushoma abamwe noija bakugira ngu no you don't qualify so wanobuuza gavumenti keizire neto program zitakushushana kwenda kwiha abantu omu bworo ekizibu niki? There are many, they have been implemented, they are phased out but you still see ngu hakabaho empinduka nkye ninga eri nk'obumwe n'etarabaireho. Why? Omu bintu ebi naakozireho research, nyineho na twineho na paper ei twahandiikireho eri ahari Operational Wealth Creation. One of the biggest challenges za gavumenti egi ei turimu n'okugira ngu n'ekintu ekikuba nikikora nibaija bakitsya omwanya bakireka ahagati. They Ekintu eki phase out programs. When it eki ekikuba nikikora nikiriyo nikiteekaho empinduka nibaija bakitsya nk'ahagati bakirekyera aho. N'ekintu kibi eki I will use my personal example. Obwire bu naabaire ninsiika chapati, nkambaransinga omu amagoba g'omutwaro eizooba. Munywani wangye yaimuka with no experience Yandetera idea ati okuguza amakara it is the best business but this guy ari nangambira takaimukaga eizooba narimwe akakora ki akaguza amakara yareta idea ati aba abantu nibareta enshaho 20 akaza apapura yambarira amagoba Nagira nti nomanyisa aga namagoba? Ati namagoba gari omu makara. Ati enshaho nogigura ziti, oija ogiguza ziti, ogobaho sente ezi, ati ezi esente ezikukusiibya aha nosiika chapati kuruga shaaha munaana z'ekiro kushanga bwakusheesha ngu waaherize, ati ori noguza chapati, ati amagoba nigaza kurenga aha. Nkanyeimukira, ntaine, nyine obusingye bwangye, chapati nzisiikire omuka, tinyine rent, nzitwara nzidistributinga omu mashomero, Nkaija later kugira ngu ntandike kuza aha ruguuto kuziguza nk'abandi kwonka before nka nzisiikire omuka nzireeta nzitwara nzisapurayinga omu mashomero ngaruka omuka mbyama. Bukiba nka shaaha mwenda z'omu ihangwe ngyenda bamwe abu naasapurayinga nza kwihayo esente zangye. Mbaransinga ekitabo kyangye byona bihweire eki nentakwekora obwire obwe nka ntakweshashura. Nka ntakushashura amagara gangye but ku naagiye kweshashura let's say nk'enkumi itaano nka nyine amagoba g'enkumi itaano aha rubaju. Ekyabaireho niki? Bizinesi yaabaire neekora naagitsigaho. Wairukanga n'eki otakumanya. Nairukanga n'eki ntakumanya. Hati niyo gavumenti ya Uganda eri nka Benjamin. Obwire obwo 20 Na gavumenti nayo 2014. neebaasa kugira ngu nayo eri nk'abashomesa b'omu yunivasite. Noomanya baingi nibaba nibashomesa ebintu but in Karite. Batabyineho experience. Yes, because somebody is akabishoma nabishomesa. But wagira oti show me. Now, I'm that live example in 2014. Wa NRM government. Obu nabaire ninye operatinga and how, and how our government operates. Oriyo nokora ekintu nikireeta amagoba makye. Wakyabandoninga wirukanga kiryo kiryo nikikutwara it is a certain level because eki nabaire nimbaasa kukora omuntu kuri nafunire nk'omuntu aku ayampaire obuhabuzi burungi akaba nakugira now add on another school ey'okubaasa kusapurayinga ku obe nkaba ninziteeka nyenka yongyeraho omukozi ondiijo muteeke nyingi muzitware nkahi omu mashomero gatarikushushana mubagambire advantages z'okurya chapati zaawe. Nizitaana zita n'ez'abandi? Because nka nyine eishomero ryangye eri naine ninsapurayinga Alliance aho, haine ababaire naabaha chapati ya shiringi bitaano, nyowe nkakwata chapati ya bitaano naagibaganisamu kabiri, naabaha eza bishatu bishatu. Nka nkwata chapa ogwo omuzingo gwa chapati ogu barikuzinga oti okaihamu okakora chapati ya bitaano obwire obwe, Hati okozinga nyowe nkangisharamu, nkangizinga yenyini ngaruka ngisharamu kabiri nyowe ngiguza bishatu bishatu. Nka ngoba n'okukisingayo naagiguza bitaano. I wanted to penetrate the market kandi ndikwenda which ndiyo nintaho empinduka ei naataho ey'okusinga abandi neeha? N'okugira ngu n'omwana aine shiringi bishatu akaba naarya chapati. So ogumire omu kura omu kutaaha omu katare noija oine niki eki ndikubaasa kukora ekikutaanaho no na mutaahi waawe. So the problem with Uganda is that you are abandoning as a government nooruga omuri operation wealth creation ei waabaire otakuha na sente ezi orikuha Parish Development Model, ogyerekaho oirukangana n'eki eki otakagyezahoga. Na na again ekitakakoraga n'ahandi. Ekitakakoraga ahandi niki in this case? Waabuuza oti n'eihanga ki eryabaire ryakozire nka Parish Development Model? Nyowe tinkurimanya. In my search for knowledge ndonzire There is no single country that you know Eyi- where handouts, cash were handouts. given to people babaha emyaka eshatu ngu babone bakozese sente ezo bazigarure you, you can't recover that money we are eye witnesses turi aha nibaza kucollectinga data government will not put pressure kureka eku- ekwate Uganda yoona abooro boona ebate omu kihome bakaba batakuziha abooro the so called abooro There's some phrase that development is all about pleasing and making people and being I mean enkurakurana No. n'okutereeza abantu. Omuntu bamuha esente akaguraho enyama. Where do you find loss? Because okurya gye Wa- because nkahurira nokigamba. Eh. Eh, a- eh, ago n'amazima abaingi abu baahaireho tu- bagira ngu baine omuziro ngu Eh. esente tokuzitaasya omu nju Bariireho nizifa. And many had such baine enteekateeka baine enteekateeka nke eri eri nk'etyo kwonka nyowe ekizibu nk'oku naaninkugambira ahabwaki programs nizifailinga one of the key reasons is skipping the queue ekiriyo nikikora you do nkaza nkaza aha office ya Operation Wealth Creation emwe aha naababuuza nti what are the key challenges these are key informants abantu abe nibakora omu Operation Wealth Creation bangira ngu Benjamin tukashaba ensigo omutwaro gumwe Omutu, ba, ah, bakabashabira emitwaro ikumi kilograms z'embibo z'ebihimba bakabaha 6000. Emitwaro ikumi bakakuha kakaaga. Bakakuha kakaaga. Hati Ni nk'oku naakwija owaawe nti nyambisaho ka miriyoni aho. Nonda kuvuga Okiiha. kuza Kampala, Eh. nonda miriyoni. Nyenda miriyoni oti Hati toore toore emitwaro mukaaga. Oru orugyendo nirugumizamu rwangire tokuzayo. You can't go there. So, the government could not go back to address the challenges which were in Operation Wealth Creation. Ku orikuza kugira ngu puroguraamu efeiringire, obanza oyebuuza what are the factors that made it fail? Is it because abantu abu mwahaire embibo tibaragibibire? Niho turatandikira aho henyini we just have a short break twine aka aka break kakye kakye munonga tukaija nitugaruka maybe n'ebibuuzo bingi n'obutagira sente ninga n'obutagira commitment ahabw'okuba bwingi banikikora nyine ku kiri aho kikarema ahabw'okuba nk'embibo baaba nibenda kiro 100,000 okaproducinga kakaaga nooreeba ngu n'owaarema. Hati aho twebuuza is it because of lack of resources or we lack commitment? Twamusimuka turi aha TV West. Twakumanyiise kandi tukiri aha TV West omu Simuka program. Enshonga yaitu n'ekugira ngu so many intervention have been made and nitwija kugumizamu na n'ekyo kureeba oriyo nogamba the project maybe we run a and, and there is a proposal ngu tushemereire kutandika kururaninga amahanga nka project kururaninga nka business kugira targets naki hati project niyo nkumanya erikutandika ekahwa Hati maybe nikwo bakukora nabo nibakitandika bakitsya obwire bagira ngu no let's abandon that and ahabw'okuba maybe in their observations nibareeba kitakozire nk'oku baabaire nibateekateeka. Let me give you one example. This is what niinyenda kukozesa eby'okureeberaho ekyangye nk'omuntu akozireho business kandi arikugikora nkworeke how where government fails from. Okuba waatandika ekintu kitaka otaine ahi waashikize nainga shi oheza okakinaga omu muhanda tiwaakigumizamu to run parallel projects because you can run parallel projects. Operation Wealth Creation abantu bakaba nibagumizamu bakukwata embibo at the same time getting money. Aihayo embibo arikwenda ku expandinga mbwenu arikwenda kwongyeraho abakozi akozesa sente ezi waamuheereza abiba embibo ei waamuheereza kugira ngu season etamusiga. Haine abantu egyo eshaaha bariyo nibabanjura. Haine abatebekaniise entabire zaabo kugira ngu Okwamunaana nk'ebiro bingahi oku kwaza kutandika, enjura ku zaateera ahansi batemere. Haine omuntu ariyo naarashinga, naayenda kugira ngu entabire ye ebe eri kiriya. Egyo eshaaha atakagitebekanisa, naayenda omukozi. Ku yaakukwatsire sente za Parish Development Model akatebekanisa kandi omuhaire n'embibo, it would have been an added advantage. But you can't wake up and say we have put a full stop on this. Is it true you assessed its impact washanga etaine eki ekozire aha ground? Mujurizi na eye witness ngu akatunga ebiti by'omwani yabibyara yes nobaasa kuba notuura n'abantu baingi baine embeera zaabo zitari nungi nibaija baiba omwani gwawe ninga baine omuze gw'obushuma kwonka omwani okugubyara it is true gurabiize kimwe so hariho omujurizi arikubaasa kukugira ati nyowe omwana ogwangye nkagubyara kandi ningure gurabize enjura ku zikuteera ahansi I expect to harvest abashaija bamwe oku barigye kungambira ngu ebireebo kibe kiri omu mwani noraaramu n'icumu Orinzire aizire Bene kushoma. nibabitema baza kubishomera we akitema gye omwaka okuza kushoroma kukumukwatira akitema oshanga akitemire omu kasheshe. But do you know those are some of the people 2013 operation wealth creation obu etandika ababaire beneficiaries abamwe baine omwani they are eye witnesses nibakugira ngu omwani ogu twihire muri omu bwire obu nigwo guriyo nigureeta akasente omu Kandi nabamwe kyaro omu bagwire bakagukwata tibagubyara. Tibagubyara that's the that's the challenge now. Ndebire nk'ekitenso kya Deputy Sipiika eki ariyo naagamba ati nyine embibo seedlings 35,000. But on one condition, nshemereire kuba naija nkarambura ekiina eki otimbire. Kugira ngu tokuza kwija. Embibo ya ki? Aine embibo y'omwana. Aine, eh, niyo yaabaire naagamba obu obu haaba ari obu yaabaire naasiima, omuzaire obu yaabaire naasiima. Yaabaire naagira ati, Nyine, nkozire seedlings emitwaro 35 za county ye ei arimu. Kwonka kuza kwakiira seedlings ezo, the condition is twine kukurambura tukabara ebiina tukakuha embibo equivalent to ebiina ebi otimbire. That's one of the best strategies. Now, these are the things Operation Wealth Creation. Now, should Tayebwa ashemereire kuba naheereza abantu embibo ninga Operation Wealth Creation ekaabaire eriho erikuheereza embibo egyo? Then we abaheereza fertilizers because abagwire nibenda fertilizers. Gavumenti ekenda go back and solve the challenges ezaabaire ziri omu kuheereza embibo abantu, ogyezeho za dressing kandi ku okuza aha office za operation wealth bakugira ngu the challenge was supply. Challenge tikugira ngu operation wealth creation ekafailinga no, it was the supply of the raw materials. Those are one of the programs za government they abandoned them before they mature. They abandoned them without data. How can you now hati ekyo nokyeta ki lack of focus niki because tokubaasa kugira otyo. Hati ndiyo kankworeke where the problem Kwonka omuntu comes from. nabaasa kugira atyo kugira ngu omuntu. Hariho Kwonka na abantu gavumenti baingi kandi. bakweyendeza. Niinyenda nkuhe eky'okureeberaho kya munywani wangye ogu owa ayampaire idea y'amakara. He knew omu sente ezi naabaire ninza kuronda akaba atainemu sente ze. Yaagira ati iwe ronda sente nyowe ninza kukutwara turabugume because nyowe niinye naareeta idea niinye nkumanya amakara ahu barikugaguza nyowe ninza since niinye ndeetsire idea kandi niinye naakutambuze gye nituza kuguma nitubagana amagoba because yaabazire obaire nookora emitwaro 30 okwezi hati naakugira ati nituza kuba nitukora 3 million iwe just nyamba ompeho egi emwe ku twagikore mpa okwezi kumwe nituza kuba twine 3 million. Eh ninza kuruga aha 30,000 mbe ninkora omutwaro gwa buri izooba nze aha 3 million. That's abnormal profits. So ogyenda okwata oihayo loan kandi this is what government does neeza okwe eyohora sente ezireeta ezitandika na puroguraamu ei ei nkuteekateeka mbe mutakapurovingire gye then because hariho abaana abarikuba nibateekateekyera gavumenti mujurizi nooza okuhandiika proposal because you have an advantage maybe noomanya omuntu ayaakubaasa kukuhitsya president omutware ogimugire oti this is the idea I have agishomamu agiheereza abantu be bagireebamu bagira ngu this is the best idea abandon the other one implement this. But this mujurizi you are asking ayareeta proposal he has never implemented it anyway. So we we it's like a bandwagon we jump on a, on a, on a trailer otakumanya ahu eriyo neebatwara. Mukiza kugira muti mweshanga muri omu kishaka you have no nowhere to head to. So it has been a challenge with the government kugira ngu nimureka n'eki which you have already proved. And then rule ya 2080 rule ekazahi? 2080 rule. Nibakugira ngu waine abantu igana bari nk'omu organization let's say turi nk'aha Vision Group aha, TV Western nk'abakozi igana. If you want to waaba noyenda kugira ngu oba motivating pick 20% of them abantu 20 abarikukora gye baheereze ebirabo ninga shi bagire ngu ku orikupurezentinga puroguramu zaawe nungi waronda content eri nungi washaka amakuru marungi you should be awarded. Ku okuza aha kyaro Ti buri omwe weena ngu ou waaheereza esente, there is a reason ahabwaki Baiburi egi neetwegyesa kihango, the parable of the talents. Hariho enshonga ahabwaki hariho omushaija omwe ou baahaire talent emwe, entaranta emwe, ondiijo bakamuha zinga? Zikaba ziri itaano, zikaba ziri ishatu, ondiijo n'owaitaano. Owaitaano niwe aziteerizemu zikaba ikumi. Owaishatu nazo akazisesa muhoya, ow'emwe akagiziika. Ekyo nikitwegyesa ki on the parable of talents? Ngu twine capacities zitakushushana. Haza omu capacities zaitu ezo, waaba noyenda kudevelopinga abantu, noihamu abo abaine omujinya muhango gw'okukora. You equip them, then abo baija babakuratirira ninga shi bakora omu makorero gaabo. Baaba bari abantu bari ikumi, Reeba abamwe abaine capacity ti buri omwe weena ngu naabaasa kushoma nka Benjamin. Tukazaarwa omu ka ei You are very nkuzaarwamu. right. Reeba ogu aine omujinya gw'okushoma. Aba bashomesa ku baine diguri emwe, bakakugira ngu bo tibakwenda kweyongyerayo, continue supporting this one who had decided to study. Equip them further. Reka kuba stopinga aho. Ninkira kugambira abaana abu nkukira kushomesa, waaba oine advantage okashanga ngu omuzaire waawe akiineho akasente and is telling you you are free to continue with masters, please study them early. The earlier the better. The earlier the better. Ebyo kugira oti nyowe ninza kubanza ngyende nkore, hariho omwana akaruga kungambiraho ati ezi nateire omu degree tinkazireebire oriyo nongambira kuza aha masters but the father was willing to pay. Ngu tata ezi yateire omu degree tinkazihiremu oriyo nongyera ngu nze kuza aha masters kushoma. Ekyo nikiba nikimanyisa ki? Nikiba nikimanyisa ngu waaba oine advantage y'okushoma run and study. Waaba oine advantage okashanga ngu there is still an opportunity to do something, do it at that moment. Expand on what you know. Now, disadvantages z'abantu ebi twine ninga shi ebiriyo nibiteganisa business za Uganda, omuntu naaba naaguza type emwe y'ekintu. This is the theory in business and it applies also on nations. You first expand one business, one line of business. Ogitambuza until that business has reached at a level when you can't manage it as an individual. When you, when you, can't, when you can no longer manage it because it requires a lot, you bring some people on board. Bakuyambaho. Ogwo muta aha cashier because tokikira, tokabaasa kukiriza cement okagita aha motoka kandi ori nobara sente kandi ori noguza ow'erangi, let's say ngu oine hardware business. Noyetaagaho abakukiriza bakayambaho ba customers, oyetaagaho cashier. In other words, you build a system. Ihanga naryo nikwo riri. When you build systems, ku orikureeba ngu business ya expandinga ngu amagoba almost agu orikukora buri kwezi nigakira esente ezi orikutamu, you open up some small branches of the same business. Then ku orikureeba expandinga wagira oti now I have enough capital base y'okurunninga ezi business in the same line of business, it's when now you go that dimensional niho orikushanga ngu you can now enter into sugar growing oze omu bicoori because you know the business the initial business can, can no longer be shaken. This is the challenge with our country. Nituba turi aha kintu kitakahikire n'ahi turikwenda ngu tuze, mwije mureetamu ebindi. You run parallel programs, mukwata sente muziteeka omu bintu bitarikushushana ninga shi mubiteeka omu bitakuyamba, they don't add up to complete a supply chain. If you gave people seeds z'omwani okabakurata wabiteera ekyoma ekyoma ky'okwihamu coffee. Okay, so it should now be a process It is a that process. runs to the end. To the end kugira oti abantu abu naahaire ente did I go ahead nkabaheereza omubazi ogw'okwenguha gwenyine? This is the, we, we are reached at a level when the emibazi erikuragurira ente should completely be sold by government. To avoid counterfeits. To avoid counterfeits. Tugire ngu emibazi ei orinoza kuguza it was approved ngu ekaruga omu gavumenti. Government, ba, bamba, government eri, because we should partner with government. Tugire ngu omubazi gw'ente ogukwita engoha nigugura, gavumenti ekagura omutwaro. Kandi kugira ngu gavumenti nayo nenda egume omu business because abantu abakugireeta, abakugiimpotinga, abakugisapurayinga, ebyo byona nibyetaaga sente. Oiwe omunya-Uganda oyongyeraho 5000. Kandi egyo emibazi oza kugiiha nanka niho bakugigura. Kugira ngu tukaguza mubazi ogutariho sitampu yaki? Ya gavumenti. National Bureau of Standard omuntu nabuuza no, nooba oihamu abantu omu bizinesi, what is the role of National Bureau of Standards? Hoo, National Bureau of Standards if it has failed to do its job then government should take over. But ebyo ebyo byona nitubinaga, mukwata program mugitandika and you don't complete it. Mutandika endiijo erikugiteera. Mwineho emyoga, mukiruga omu Kwonka myoga. hati oriyo noogamba kugira ngu nk'omu mate, twabaire nitureeba omu by'okuriisa, abantu noobakurata oteekeho ebyoma birikukora amate. Obanze okore ebyo, enjara niyo niyo ekuteganisa ente. How can they prepare, nanka oku bakubaasa kupreparinga silage? You train them in that. Obaihe omu kuriisa free range obareete omu biju ezi ente ezi bakuriisiza omu nju. You take an example of Denmark. How many people still graze in free range? Then from that, nomanya ahabwaki tutakuguza nyama? We don't have a regulated market. President Museveni akaruga kukigambaho ati aba abantu abu mukureeba nibaguza enyama omu Botswana na South Africa abakugiimpotinga aheeru, it's because of one thing, abajungu are the ones controlling those markets. They are good in managing quality. Itwe we are still we still have traditional people whom we still to move slowly because tokureeta change ngu ekabaho eizooba rimwe. Mwine okubatambuza mpora mpora that's why we can't sell beef because we cannot manage quality. N'enyama ente ekuba eyefeereire nogishanga omu butare obwa Uganda. Oyebuuza shi omushaho egi bagichekinga bata? Nibaza okwo bagimixinga. Waruga okaza omu katare okabaguza oti nanyenda aha mutton enyama y'entaama you will never see it but they load them every time they take them to Kampala. So Entaama omuntu akabuuza. Eizooba akatare Very k'entaama hard. karahi? Kugira ngu bakugire ngu aha nituteeka entaama. Hati kandi entaama ziine akatare. Hati orikuzi- Nibagikora gye nk'embuzi Hati ebiro waronda ebi. omuntu oriisize entaama. Na wagira oti ninziguza nibazitwara. Nibazita hi? Ahabw'okuba hamwe nibakugambira enyama y'embuzi, embuzi, embuzi, ente na na n'ezi ezindi za pork, you know. Hati entaama zo zirahi? Ekirikumanyisa ngu tukugamba amazima. Twine mazima. Tutwine na mushaho akubaasa kuhika hariya aha butcher akagya akatesitinga enyama akagira ati egi enyama n'ey'entaama. Ekyo tikikabahoga. We are such market. So the Uganda's challenge is kugira ngu nitukora programs tuzisiga omu muhanda. We expect ngu waija okateekaho oruguuto, no waaba nooza kutukorera program y'okupromotinga amate, oti mbareeteire ebinyaatsi by'okubyara, nibabyara let's say government can come up with any research baze n'aheeru baihe ebinyaatsi ebi barikubaasa ebiri resistant aha mushana babibyare abantu babibyare kwonka baaheza kubibyara amate gakeyongyera what is the next plan because there should be complete supply chain omu kintu kyona eki orikukora nka gavumenti ogire oti amate aba abantu obu baaza kurundaana maingi President Museveni ku arikuba naashoma budget Ohurira naagamba amate geyongyeire from this billions of litres to this billions of litres turi omu billion itaano z'amate but in that process okozire ki nka gavumenti barikugira ngu no we have incentives tuzihaire abantu nitu enshuwaringa ngu twineho factories nimuzireeba factories ezi tu attractingire foreign direct investment kwonka oshanga ngu across the border Kenya hari There is one of the MPs akaba ari MP wa Busia tukaba nituganiira yangira ati nomanya Benjamin nyineho hotel emwe ei ndikusapurayinga amate omuri Kenya ati kwonka kugira ngu bagure amate gangye bakabanza baija bareeba ente zangye nizirya bunyaatsi ki ati on top of that bangira ngu tinyine kukamisa ngaro bagira ngu waaba noyenda tugure amate gaawe for us we can buy for you a machine y'okukama ente zaawe but with conditions. Ente zaawe tizishemereire kuba zishatukire amabeere, noomanya ente nizishatuka amabeere. Oshemereire kuba nooziteekaho emibazi eri eteri regulated, oine okuzoozya omuhako buri kasheeshe otakagikamire kandi ogikamise ekyoma. Kandi ago amate waagareeta nituza kugapima tuti. Kandi twine ebiro ebi otakuza kutahamu amate, ente nibazigaburira every after 3 months. So nitu expectinga ngu every after 3 months there is a time obu otarasupplyinga amate for 3 days because ente wagigyema wagigaburira omubazi ogw'enjoka nomara ebiro bishatu but how many do that? Nobody. So in regulating the market there is that transition ei oine okwegye oine ei oine nka gavumenti ogira oti turiyo nitufa aha mutindo gw'ente ezi turiyo amate agu turiyo nituza kukama oine okwozya omuhako gw'ente otakagikamire. Ku waaruga kugyozya oine okugumizamu ogye you go ahead and do what use a machine to milk it. On top of milking it then this is the amate tokagatwara mu kadomora because plastics react with milk kansa niho zikuruga. Waaruga on top of that oine okugatwara omu kandi eyogize eti then ogareete tugameasuringe tureebe content is it true n'amate ninga wa wa waraba hariya omu muhanda waatamu ebyagaana. Nibakugira ngu na waatamu amaizi aga borehole ninga aga tap nibakukwata so nibeyoora ago aga ruguuto. Nikwo bakumikisingamu. Mbwenu hati obwe nayatamu basiwegi oba ntukamanya. So e. So I mean turiyo nituganiira nindya noreeba ekigyendererwa nokugira ngu gavumenti okwiha abantu omu bworo kikiremire kwonka nabwe Benjamin nkoku oriyo nogamba it is our own duty our internal duty one must confess that I am getting out of poverty. Ekyo nakyo kyaba kitakabaireho the moment people have not appreciated that we want to get out of poverty ebindi byona nooba nooshusha namwe nikwo kuhandiika aha maizi. So ekyo nakyo ni kikuru reka tuhumureho kakye. Ku turaarugye omu kahuumuro nitwija kutandikira aho program Sisimuka turi aha TV West. Kampala School of Health Sciences ishomero eririkwegyesa course ez'eby'obushaho ahari abo abaherize Senior 6 na Senior 4. N'eishomero rirungi kandi rikatongozibwa Ministry ya Education and Sports. School fees zaitu ni nkye kandi nizibaasibwa buri omwe. Abashomesa baitu batendekyeirwe aha mutindo gw'ahaiguru, abeegi nibaraara gye, barya gye kandi nitubareeberera kurungi. Eby'okwerinda biri aha mutindo gw'ahaiguru, nitushomesa certificate na diploma omu Clinical Medicine, Nursing and Midwifery, Pharmacy na courses ezindi nyingi. Abeegi nibakora practicals. Ebi barikushoma nibyo barikukwataho omu marwariro agu turikwegyesezamu. Tushangye Buroba Mityana Road, omuhanda ogwa Police ogurikuza Muyenje. Ninga hikirira ba agent baitu abarikushangwa omu ihangwa ryona. Okumanya ebirikukiraho, tuteerere esimu. Ready to unlock your potential and secure your future? At Kampala International University, we offer advanced education courses that meet the demands of the job market. Our comprehensive range of courses span from computer sciences, law, engineering, health sciences, business management, and more. Our strong industry connections and practical trainings ensure that our graduates are job ready and in high demand. Ekabasi Kampala International University. Karibuni katika chuo kikuu cha kimataifa cha Kampala. Nous vous souhaitons la bienvenue à Kampala International University. Join a community of scholars who are shaping future. Apply now to Kampala International University and secure your place in the job market. Kampala International University, exploring the heights. Hangura na Yolo Mudidi buri izooba Orwokubanza kuhitsya Orwakataano oine omugisha gw'okuhangura emitwaro ikumi aha simu yaawe omu puroguraamu yaitu nyamurungi ey'omuneneserezo. Okwetaho omu kazaano aka kozesa 2000 zonka. Omigye star 238 star ishatu star ikumi hash reero orinde abatebeekanisa baitu Kachaina hamwe na Shukran basirikye omunyamugisha omusinguzi emitwaro ikumi baheeza bakuteere akasimu bashemererwe bajaguze naiwe. Hangura emitwaro ikumi na Yolo Mudidi omu puroguraamu y'omuneneserezo Orwokubanza kuhitsya Orwakataano. Shaaha 12 okuhitsya shaaha emwe z'omwabazyo, hangura na Yoromudidi aha TV West. You always stand out, and so do we. You bring the vibe, and so do we. You set the trends, and so do we. Your look is always on point, and so is ours. Introducing the vibrant new look of the Radiant Hair Care range. Radiant. Look good, feel great. Oine omukoro nk'embaga, AGM za Sacco, graduations, emipiira n'enkungaana ezindi? Nooyenda ngu abantu bazirebe live ninga shi butunu aha TV West? Otafeerwa omugisha ogu, obwahati TV West neebaasa kworeka omukoro gwawe aha kabeeyi akakyendeziibweho live ninga shi butunu. Tuhikirire aha ofiisi zaitu omuri Boma, Mbarara ninga oteere esimu egi eya nooti ina, 14, 33, 70 nooti nooti. TV West nehinda. Twagaruka program ekiri sisimuka of course twine break we also continue with our private developmental debates and tuba nitugumiza mu discussions but turi aha TV West na program ya sisimuka ndi Vincent Mucuzi hanuya nyineho Dokita Benjamin Musiita aregyesa economics kandi research expert omu bintu by'okucondooza ebyo. Now mbwenu okugira oku otwire nooreeba through even sensory knowledge ebintu ebimwe noobireeba oti tokweta hamwe hati baabuuza ngu esimu egi nooreeba ngu black you don't so n'ahabw'ekyo oku obireebire na n'omu kucondooza what can we do better ahabw'okuba Hariho mbwenu we must there end with eh, recommendation. there is hariho akantu kamwe aku twatsi aku naasigayo kakye that was the part of government now there is we as individuals twine eki turikweta the mindset change is a very important thing mindset change mindset change mujurizi buri omwe omu Uganda omwana akaruga ku kwigura amaisho gangye recently yangira ati everyone has money nti are you sure ati buri omwe omunsi omu aine sente ati haza esente ezi baine But there is only one difference that differentiates you from any other person. Ekirikukutaanisaho na mutaahi waawe ni ki? How you spend that money. Ati when you sit down and revise yourself, okashanga ngu noteeka sente omuri ekyo, Benjamin oine esimu ibiri, bakubuuza can't you do with one? Indeed I can do with one. So egi noyekorera eyaki? Ahabw'enki otakuguma n'eri? Ahabw'enki otaguma, ahabw'enki otagura, ku weena ogira ngu emwe n'ezamu layini emwe emwe, ahabwaki oziine zombi? Togura emwe eine layini ibiri. Togura erimu layini ibiri okakwata emwe terikubaasa kukukorera bibiri? It's a mindset issue. Mindset. Okagura eyakyo egyo ekiriyo neekora. Do you need to, omuntu bakubuza noyenda emotoka ishatu omu compound yawe? Hey, nanye nyine sente zangye aha bwati. Wabura ekindi ekyokutamu sente ezo kikaba nikireta ezindi? Mindset. When people carry slave mentality, washanga omuntu aine obuhuuku omu mutwe gwe, noshanga aine emotoka munana omu compound. Wamubuza nezaki? Nyine sente zokuzigura. But there is another person in another country ninga shi in the same region Nakizaho na sente ogwo aine emotoka munana kwonka aine emotoka ibiri okugira ngu emwe ninka oyomukazi atamuteganisa bizinesi ze aineho emwe endijo baineho nkemotoka ibiri oriya aine munana wamubuza oti choice tinkukora ekindikwenda it's a poverty mentality ahabwaki oine ebintu oine pairs 20 zenkaito Mindset. Ebiteteeya 20 nobijwara nobijwara hariho n'ekiteteeya ekyakumara omwaka atakajwaraga ahabwaki okibiikire? It's a mindset issue. Nyine munywani wangye omwe w'omujungu n'owa Italy aine ti Those ones are mean. aine t-shirt ina n'esaati ina. Takwozya nyekiro ogwe. Nangira ati omu weekend nibwo arikwozya. Haza omu weekend naaba naakozesa t-shirt and some days aine jeans ibiri n'empare za gyenti Ni ibiri. professor. He's a just an engineer. Esente ezi aine mujurizi, ha nkiineyo obwire kuzikora unless gavumenti Noyetaaga yaagira embabazi. You need God's grace. Eh. Aine n'akajaketi takwetaaga, aine ekooti emwe actually. Ebe ekooti eyaabo by the way nibagyenda nayo. Aine ekooti emwe. So nze mbuuza ati, yaaba akambuuza ati Benjamin ati nindeeba oine empare ikumi, do you really put on those trousers? And the answer is no. Why, at what level did I reach kushanga ngu nzigure? I was trying to fight a, po a, a poverty mentality eyanguriise egyo emyenda yoona nkagitaho. We ourselves abanya Uganda turi ebizibu kandi gavumenti eine omu- eine omwoga gw'amaani gw'okukora kugira ngu it doesn't Hati matter gavumenti yo neeza kukora eta yo yonka orikura okwekudiibuuda. Mwine okukora Ekyokubanza look at how it buys cars. Purchasing new cars every na, season. na gavumenti Nayo ey'orimu yonka that the mentality it people carries it buying fast. cars are coming from the slave mentality. So now we can't Nkakuga- fight it nkaku- then. ndaku- nka- nkakushomeraho ekya- ekyahandiikirwe kiri omu Proverbs, kiri omu nfumu, abaze ngu n'ebintu bishatu eby'ensi ebi etakwemera, nangwa ngu ni bina ebi etakubaasa kusitandinga. Ngu hariho ebintu bishatu ebikutengyesa ensi, kwonka ngu nangwa ni bina. which it cannot bear ninga shi ebi etakubaasa kugira ngu ebi mbwenu nimbigumisiriza. Eki one of them n'okugira ngu omuhuuku okuba omugabe. Kukwata omuntu abaire ari aha geeta rya sikaari okamugira oti today you are now the owner of this house, he will, the earth cannot bear because he can drink himself to death we yayeshanga aine sente nkezo. But what is the problem with getting an Asikari akeshanga aine mbwenu mukama w'enju, the problem is one, obuhuuku tibukumurugamu. Nikyo bakutwire nibagamba ngu omuntu nabaasa kuruga omu kyaro kwonka ekyaro kimugumemu n'obu ari omu tawuni. Ayeshangye ngu eizooba rimwe nyowe kangambire ngu ekyetege oku nabaire ninshoma kare ekyetaago kyangye kyenkikirayo obuhango kukaba kuri okugira ngu will there be a day obu ndirya erindaazi ndi omuntu omwe? It was a problem to me. Benjamin, Kugira iwe orubarugare. Yes. No, erindazi rya Okarya shiringi erindazi ebibiri. ryawe Ngira nti and then it gives you gratification. Nkagya nkanyebuuza nti obu nari ninshoma omu primary is there a day obu obu ndigura erindazi nk'omuntu. Now kuza kwiha omuntu omu kyaro atashomire nkanye levels ezi ndabiremu okamureta with that mentality with the day obu ndirya erindazi nk'omuntu rimwe nkarirya okamureta okamuhuura omu town okamuta omu business yawe akatandika kukora ekyetaago nikiza kuba kiri kimwe niryari obu ndirya amandazi nyenka. Kandi na mwatandika kurya n'obu mwakuza nka the rate at which he consumes nogira like. So the biggest challenge with Ugandans without bla government eine omwoga gwayo gw'okukora but the challenge the biggest challenge nka 80% is with us actually 90% is with us how do we spend our money nituziteeka nituzigura bintu ki ebyo ebintu ebi oine nobyetaaga omuka warugaho okeekiza if you examine yourself noza kushanga ngu pairs z'enkaito ezi oine torikuzetaaga emyenda ei oine torikugyetaaga if there is a way you can sell them out You can sell them. Do you need a 6 by 6 bed when you are one person? The answer is no. So mindset change. Mindset. Benjamin Siibura aba nibatureeba. Owa notureeba, nitubaasa kwija aha tugambe gavumenti gavumenti, yes omuramwa gwa guri ahabwaki gavumenti na implementinga programs kwonka tushanga zitakora, Yes ogu nigwo gwa guri omurama gwaitu. Ka gavumenti twagigambaho ebi eine kukora it should avoid parallel ko kushanga nimuba mwakora ekintu then mukirugaho mutandika ekindi kandi n'ekyo eki mwatandikire kitaahwa ngu you realize ngu no nibaheza bamanya ngu eh it was a mistake but the question is based on the data muronde information mukore research mutakakozire kintu kyona mwebuuze kikakora nkahi kandi culture ei ekikoreramu ekeryeta no tokubaasa kukwata culture ya China okagira ngu the way Chinese work how they tune their mind okireeta kikakora omu Uganda. We need to have our independent pro programs ezikufitinga in Uganda's context zikatwiha omu bworo. Iwe omunya Uganda atuhurikiize n'omwoga gwawe gyenda oyebuuze ebintu byona eby'okushorezamu sente are they essential? Ogwo omwana ou orikushashurira omu ishomero rya miriyoni ishatu, waamukwata okamuteeka omu ishomero ry'orikushashura emitwaro nkaaga, noosharwa ki? Naafa. Naafa. Tarikushoma akaheza Tarikuza abandi kushoma tibashomire. akaheza. Ebyo waabyebuuza, noija kushara enshoza yaawe ez'esente oziteeke omu what we call the productive sectors nainga ozite omu bite oziteeke omu bintu ebikubaasa kurugamu Nainga amagoba omwe maingi. Wavuga motoka ya miriyoni 500. Aha. Wavuga eya 20. Wavuga Vitisi, noreeba twine ekyo ekintu kya ahabw'obworo buri omu mutwe, nateekwa ashore ngu bamurebe ngu yaruga omu V8. But when the V8 eta, even it doesn't fill him, nagitwarira omu half ta, omu quarter tank. So, yareeba ebintu ebi byona ospendingiramu sente, aba, the, the way you want to please the society, is the society concerned even about you? I think wayegamu kandi nikyo kitureeta aha okwegyesana ahabw'okuba omuri Nyankore nibagira ngu omushaija atigaana omu kanwa ka mugyenzi we nikikuru munonga nibagira omu rujungu hariho statement negira ngu there is no monopoly of knowledge tikikumanyisa ngu totwire nomanya kwonka nabwo nobaasa kwongyerera aha bi otwire nomanya so nitukusiima ahabw'okubaasa kureeba TV West omu kasheeshe aka program Sisimuka Ekyagyenda omu maisho hati obu twaza kwakiira Bisinsino Mama Bisinsino. Bisinsino ni munywani wangye. Omu studio twaba twine Dokita Benjamin Musiita and Vincent Mujuzi katugumizemu na program Sisimuka.